Guys, ngayon magpa-prank na naman tayo. Tulog yung mga ading natin. Ito yung kaagwat natin. Yun yung kunyari, basag to. Dinalog ko lang yan, guys. Yun yung kunyari, basag to, guys. Pa-prank natin si Bang. Yan. Alis ka dyan, baby. Alis ka dyan. Alis ka dyan, Gigisingin natin. Ito yung kaagwat natin, guys. Tara na, prank na natin siya. Bang, alam mo ba, nabasag yung cellphone mo, binasag ni Mix. Ito, nabasag. Ito, Ala, bakit ito binasag? Hindi ko alam. Basta yung nakagising ko lang, binasag na niya. Bigla meron ako narinig na kalabog. Ala naman kasi. Kakabili ba lang to, di ba? Ba't binasag mo, Mix? Ha? Ginawa ko yan. Ang laki ng basag, guys. Sirang-sira, guys. So, sirang-sira. Guys. Tulungan nyo naman ako, guys. Pagawa natin to, guys. Guys. Ito na, guys. Warak na warak, guys. Kunyari lang yun, guys. Umiiyak na si Bang. Umiiyak na si Bang. Guys, tulungan nyo naman kami, guys. Kasi binasag ni Mixie. Kawa, bagong bili lang yun. Guys, wala na. Papaayos na namin. Bye-bye!